Baa carito ko, Pak? Nyo mode iko carito urang, kecek Dimas Kijang ko, kalau rugi pitih 20 juta, mah jadi 200 miliar deh, ceknyo. Alah den gadaian sawah den, jua sawah den, dang. Ndak jo baliak-baliak pitih den pakini lah, dang. Tu baa kini lai. Tu baa jo kini ko lai, tu lah ilang sadoalah nyo. Ang batanyo jo lai, beko den lampang kapalo ang ko tu mah. Komentar Apak. Alah den persiapan sadoalah nyo untuak nonton timnas Indonesia ka lawan Thailand, dang. Rela den ndak pai malam minggu, dang. Kecewa den jadi, dang. Kalah Indonesia ko, dang, dari Thailand, dang. Tu baa kini ko lai. Tu baa jo kini ko lai, lah kalah Indonesia mah. Ang batanyo jo lai, beko den languak pungguang tu ko mah. Baa carito, Pak? Ah, mode iko, dang, ah. Anak den suruah pai ka lapau dari pagi, dang, sampai sanjo alun pulang-pulang, dang. Kiro tagak tapi jalan, dang. Om, toilet, om, toilet, om, tu paneh ati den dek nyo, dang. Cubo ulang sakali lai, Pak. Kalah den kecek ang ka mah, ang batanyo jo ka den lai mah, ko den lampang kapalo ang tu ko mah. Baa carito ko, Pak? Ah, nyo mode iko carito, dang, ah. Den suruah kabek jawi ko tu, cek den nyo lapiah ajo jawi tu, dang. Tu masuak ka sawah den, dang. Lah habih padi den jawi, dang. Tu paneh ati den, dang. Cubo jalian sakali lai, Pak. Batanyo jo sakali lai, wang den ampiah-ampiah lah, mah nampak lah paneh den, dang. Nyo baa carito ko, Pak? Ah, nyo mode iko carito, dang. Den suruah anak den pai ka lapau bali talua 10, den agiah pitih 5.000, dang. Sampai sanjo, dang, ndak ado pulang-pulang, pitih abih, tu den tampa kapalonyo, dang. Coba diulangi sekali lagi, Pak. Kalah den kecek ang ka mah, pakak abang lo ko, beko den ampiah ang lai ko mah. Hey bro, kita hidup di rantau kayak gini harus pandai-pandai lah, bro. Jangan sampai orang kampung kita menyangka kita hidup bangsat di rantau kayak gini, bro. Kita harus gaul, bro. Pulang ke kampung itu, bro, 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 bro. Baa ko tambah dalang mode iko ko ang ko, ha?